Empèyan ana' mon terro dhâddhi rèng bhâghus, jhâu-jhâu dâri tempat ibadah, jhâu-jhâu dâri tempat pendidikan. Jhâu-jhâu dâri mosolla, jhâu-jhâu dâri masjid. Pangajhi ka ghuru ngajhi, betul? Ajhâri abhâjâng neng è roma, dinah makè rok-ngèrok. Parappa'na abhâjâng empèyan temmo ana'na maso' ka dâlem sarong, jhâ' tèmpak, torot kèng terro tao ka asalla rowa. Lah nèka na'-kana' kènè' nèka bânnya' noro' nèka pangajiân nèka ta' kèra ngartè. Ta' kèra ngartè, ajâriyâ ghun noro' embu'en. Tapi paling tidak apa yang saya katakan dan suasana yang mereka nikmati itu sudah masuk direkam dalam mindset otak mereka. Dan nanti kalau sudah besar, nèka pagghun lebur ka pangajiân. Nah, begitu maksudnya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bânnya' manfaat, malar moghâ bânnya' barokah. Nyai, yo, penceramana duwâ'. Arèya ta' ngèdingngaghi. Satèya la kol 10.30. Nyai Alfu Lailah ampon la rabu, ha? La tello' ghu'-lagghu'. Malè padâ bân sinetron rowa. Ngaghâ' meddhângnga, wah, ngoca' bersambung. Ko' lebur kawan, Bu'. Arèya juwâl jhuko' kabbhi, yâ. Ko' dhâr mellè, dhâr ta' èberri'na potongan ghighirna bân ko'. Bân la toman ngajhi kan ko'. Sè ka'dinto ora rabu. Empèyan mangkèn ampon tarètan bân ghulâ ghi? Empèyan mon maso' sowarghâ dâ'-kadâ' ghu'-lagghu', empèyan sambi lè-tolè ghulâ tako' ta' maso'. Ngoca' empèyan, ajhâk, ma' pojhur ètemmo ghulâ empèyan, ghi. Jhâ' anu ta' maso'. Torè noro'. Iyâ. Ompama ghulâ sè maso', empèyan ta' maso', èsarè bi' ghulâ. Torè lè padâ maso'. Kèng mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Ajâriyâ padâ ta' gennenna mon dâ' iyâ. Kèng insyaallah bhunten maso' nèka laèn potongan nèka. Kèng jâgâ solatta. Ghi, Pak, ghi? Ghi, terutama è jâng-pajângan jâgâ solatta, insyaallah maso' pagghun. Sè ka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Ta' langkong, Kyai, abdhina terrosa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja Kiai Haji Musleh Adnan, sè sanget bhâdhân kaulâ ta'ati, jhughânan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughânan dâ' sadhâjâ para undangan muslimin sareng muslimat sè sa'at samangkèn alèngghi bâdâ ka'dinto kalèngghiyân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamaèpon dâ' keluarga besar Bapak Yusuf, sakeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Acara sa'at samangkèn panèka èngghi ka'dinto nyalamettè potra-potrè dâri Bapak Yusuf. Samoghâ è dâlem bâdâna walimatul urus è sa'at samangkèn panèka, keluarga besar Bapak Yusuf sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kasuksesan dhunnya akhèratta. Amin. Sè kapèng duwâ', samoghâ mempelai berdua sareng Allah ètètèpna potra-potrè sè soleh-soleha. Amin. Sè kapèng tello', kaulâ ajunan sadhâjâ ngampong dâ' barokana pangajiân panèka. Samoghâ'â kaulâ ajunan sadhâjâ èpalancar ibadah. Amin. Èdhâddhiyâghi manossa sè husnul khotimah. Amin. èdhâddhiyâghi manossa sè dherres rejekkèna, sè halal, sè barokah, sè soccè. Amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Arba'atun la yajiduna rihal jannah, wa anna rihaha la yujadu min masirati 500 amin." Empa' golongan sè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng panèka ta' èpamèreng bâuna sowarghâ. Ta' osa maso', bâuna ta' mèreng. Èngghi? Bâuna sowarghâ ta' mèreng attas empa' sè èlakonè orèng. Sè partama, orèng panèka andi' kalakowan dârâka ka orèng seppo duwâ'. Èngghi polana la andi' binè otabâ andi' lakè, embu' bi' eppa' neng budi. Wa mattowa bâdâ è adâ', ta' kèngèng. Kaangghuy kaulâ ajunan sadhâjâ para hadirat, sowarghâ panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlarang kaangghuy orèng sè dâpa' bâdâ è ara mahsyar panèka entar dâ' sowarghâna Allah, sèttong orèng panèka sè bângal dâ' orèng seppo. Nèka kat-singkat bhâi pon, nèka polana bâdâ hadro kaangghuy ngèssè lapangan panèka, kaangghuy adu'aaghi kaulâ ajunan sadhâjâ utamana tuan rumah. Nèka hadro nèka dâri Bengko Dhibi', santrè kaulâ nèka. Dimaren sampèyan asholawat, jhâ' endher palèman, bâk rèpot sè asholawat asareng tèngghi. Samoga panyakèt-panyakèt sè bâdâ neng bhâdhân, utamana panyakèt dengki, panyakèt riya', panyakèt sadhâjâna sè bâdâ dâlem bhâdhân nèka bân Allah èkoras. Amin, Allahumma amin. Pon, sè kapèng duwâ' panyakèt cerrè'. Panyakèt cerrè' panèka ta' mungkin maso' dâ' dâlem sowarghâna Allah. Haram orèng bilâ andi' panyakèt cerrè' maso' dâlem sowarghâ. Kènga'è. Allah nèka nyèpta duwâ', Bu. Allah nèka nyèpta sowarghâ bân naraka, nyèpta soksa bân senneng, nyèpta tangès bân ampet. Èngghi. Nyèpta lakè' bân binè', nyèpta sèyang bân, tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail. Wa tukhrijul hayya minal mayyiti, wa tukhrijul mayyita minal hayy. Allah nyèpta odi', Allah nyèpta matè. Coba kaulâ ajunan samangkèn. Kaulâ ajunan odi' napa matè? Napa tandhâna? Aghuli. Bilâ bâdâ orèng aghuli berarti, mon ta' aghuli berarti, nèka pon pèkkèr, pon. Bilâ bâdâ aghuli bâdâ matè, bilâ bâdâ odi' bâdâ, mangkèn nèka osom rèng matè dhâbuna kèyaè sè ghellâ'. Alhamdulillah, matèn kaulâ ajunan sadhâjâ coma matè èbher bânnè matè mata. Tapè mon pas kaulâ ajunan bân Allah èpamatè soca, Bu, nè. Soca sè èpamatè èbher, sè bâdâna orèng bureng. Dâ' remma paju jhuko' pèngghirrè, Bu? Ta' paju. Dhâddhi, alhamdulillah, bâdâ corona, ètèmbhâng corona dâpa' ka matè èngghi. Sè dhimèn ta' ollè salaman, mon salaman nolar. Samangkèn salèbân nolar kèya èngghi, Bu. Dhâbuna Kè Musleh lerres, lerres. Ka'dinto lakar profesional kaangghuy morok ajunan sadhâjâ. Kaulâ sami'na wa atho'na dâ' ka'dinto. Èngghi, mèla dâri panèka, para hadirat, cè' sangadhâ parjhughâ manabi è Bhândhârân kènto bâdâ pangajiân sè luar biasa akadhi samangkèn ta' jhâlânan. Amin, Allahumma. Ghânjhârânna pangajiân orèng sè hadir, "Julusuka fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairul laka min alfi itqi raqabatin." Nèka dhâbuèpon Rasulullah. Lèngghina ajunan ta' manabi neggu' bulpen, ta' manabi neggu' buku, ghân mèrengngaghi malolo, èpadâ'âghi ghânjhârânna so amardhika'aghi buda' 1000 buda'. Amin, Allahumma amin. Pon, sè kapèng tello', ros-terros bhâi. Sabit-abit kaulâ kèng cè' terrona salawat. Kerrong ka salawat, dumalemma salawat bâdâ nèng Yegor, mangkèn bâdâ kènto. Èngghi. Sè kapèng tello' èngghi panèka haram maso' dâ' sowarghâna Allah mon orèng panèka pernah mènom khomer. Bâdâ sè ngènoman miras? Ta' napa kor atobhât. Ta' napa kor jhâ' bâli polè, kor atobhât. Mènangka kaulâ marèn abahas tentang barokana pangajiân panèka. Manossana matè, manossana ghi' ta' matè, orèng panèka pon èambâ' bân ghânjhârânna dhibi'. Ghânjhârân mangkèn panèka para hadirat. Semoga ajunan barokana pangajiân panèka ngaollèya sampè' ka akhirat paghi'. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi pasèra orèng sè pernah mènom khomer, mènangka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kèra ngèdhing bâuna sowarghâ, kecuali è dhâlem matèna ampon atobhât ka Allah. Amin. Allahumma. Kaulâ ta' ngoca' orèng sè ngènom khammer nèka orèng sè calaka', bhunten. Sabâb padâ ta' pangghi ibâdâ ghir ka'emma sè bân Allah ètarèma padâ ta' temmo. Tekka' kem-tasongkem, bânnya' manossa kem-tasongkem, molaè sejjhâ' Nabbhi Isa, Nabbhi Mosa, Nabbhi Sulaiman. Ommaddhâ ibâdâ 1000 taon, bâdâ sè 800, bâdâ sè 400, bâdâ sè 500, bân Allah ètolak. Anapa? Polana orèng panèka èkennèng panyakèt dengghi sakalèyan, amal ibâdâna lobâr. Na'udzubillah. Sè kapèng empa' èngghi ka'dinto Al-Mannan. Orèng bilâ ampon sè kapèng empa' panèka èlaksana'aghi, ta' kèra bhâkal maso' sowarghâna Allah. Ponapa Al-Mannan? Fahiya èngghi ka'dinto al-ngocèngin. Cèng-ngocèng. Marè aberri' aromasa kas. Pas sabbhân karè berri' kalambhi bi' engko', dhing marè berri' kalambhi engko' ètokarè, engko' èrasanè, ko' ta' halal berrâ' engko'. Lah nèka ta' kèra maso' Orèng asadhâka jhâ' lè-tolè polè. Padâna orèng atamanco', ta' ghi? Jhâ' lè-tolè polè orèng asadhâka nèka. Padâna ka Mekka jhâ' ca-bâca polè. Sanaossa ta' tello' kajhi, jhâ' sakè' atè, yu. Ampon, mangkèn kan bânnya' aumroh polana ta' cellok aba ghighir. Bhender? Padahal Allah ta' nyèpta innal umrata wal hajja. Sè èsebbhut Allah dâlem Al-Qur'an, "Innal hajja wal umrata." Lerres? Adhu, jhâ' ghun karo umroh polana ta' cellok hajji, ta' nyaot. Ba, mellè jhuko'en, Ba. Ko' mellè jhuko'en, ko', Nom. Ta' nyaot. Abu dhing nyellok è kajhi. Jhing, ko' mellè jhuko'en, mellè bârâmpa, yâ? Yâ, kalowar hajjina, èngghi. Pon, nèka berarti orèng nèka ghilâ hormat. Na'udzubillah, semoga kaulâ ajunan bhunten. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Kèngaè, kaulâ ajunan dâpa' dâ' kènto kèng polana nyarè ridhona Allah. Para tarètan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mengenai sholawat, kaulâ abahas sholawat sakejjhâ' èngghi. Dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâh, ta' jâwâb. Rasulullah adhâbu è dhâlem sèttong hadis, Pasèrana orèng hadir dâ' sèttong majlis, sè ka'dimma majlis panèka nyebbhut asmana Nabbhi, sè ka'dimma masjid panèka asholawat ka Ghustè Nabbhi. Walaupun sè hadir panèka bhâjingan, walaupun sè hadir panèka la'-ella' è dhâlem asholat, tapè hadir ka sèttong maudhi'an Nabbhi, hadir dâ' tempat pangajiân, maka bân Allah ècatet pacinta Nabbhi. Amin. Bilâ orèng nèka pon ècatet pacinta Nabbhi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ghu'-lagghu' bhâkal mapolonga sareng baginda Rasulullah. Amin. Ashalawat sadhâjâna, shallu 'ala Nabi Muhammad. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Ayo, Pak, atorè al-kada. Allah, Allah, Allah. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, ya Rabbi. salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Sareng, sareng. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, malaha fil ufqi nuru kaukab. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-Fatihil Khatimil Muqarrab. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-Mustafa al-Mujtabal Muhabbab. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa kulli man lil habibi yunsab. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad waghfir wa samih man kana adnab. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. anbiya'i. Assalamu alaika. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika. Assalamu alaika asrafal asfiya'i. Assalamu alaika. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika. Assalamu alaika azkal azkiya'i. Assalamu alaika. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika. Assalamu alaika zainal anbiya. Assalamu alaika atqal atqiya. Assalamu alaika zainal anbiya. Assalamu alaika atqal atqiya. Assalamu alaika Ahmad ya habibi. Assalamu alaika Taha ya tabibi. Assalamu alaika Ahmad ya habibi. Assalamu alaika Taha ya tabibi. Assalamu alaika ya aunal gharibi. Assalamu alaika. Assalamu alaika. Assalamu alaika zainal anbiya. Assalamu alaika atqal atqiya. Assalamu alaika zainal anbiya. Assalamu alaika atqal atqiya. Assalamu alaika ya dzal mu'jizati. Assalamu alaika ya dzal bayyinati. Assalamu alaika ya dzal mu'jizati. Assalamu alaika ya dzal bayyinati. Assalamu alaika ya hadil hudati. Assalamu alaika. Assalamu alaika. Assalamu alaika zainal anbiya. Assalamu alaika atqal atqiya. Assalamu alaika zainal anbiya. Assalamu alaika atqal atqiya. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Ngèrèng sadhâjâ para pecinta sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ ajunan lagghu' ta' mungkin bisa ashalawat polè mon nyabâ dhâggi' èdhâbu, ta' ènggi? Tako' ma' mangkèn èghâbây rè-karè pasèra onèng, ta' ènggi? Maka bâdâ dhâbu, sèttong dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hal min da'in," sapana orèng èyonjhâng kaangghuy dâpa' dâ' shalawat, mènangka bhâdhân dâri obu' sampè' ka soko panèka, Allah nyapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Amin. Allahumma. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Fadu'ai wa ibtihali syahidun li bi iftikhari. Allahu, Allahu, Allah. Ya Allah, sadhâjâ sè hadir atas onjhânganna tuan rumah Bapak Yusuf sakeluarga, nyo'ona dâri obu' kantos dâ' soko, èyessè'è kalimat tauhidda ajunan, ya Allah. Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Falihadza sirri ad'u fi yasari wa asari. Ana abdun sara fakhri dimna faqri wa tirari. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Ya Ilahi wa Maliki, anta ta'lam kaifa hali. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Wa bima qad halla qalbi min humumin wasytighali, fatadarakni bi lutfi minka ya maulal mawali. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Shallu ala Nabi Muhammad. Ghi' ajhâr yu biyasa ghi. Ngèrèng shalawat polè. Mon ta' della ollè du'a, ta' kèngèng palèman ènggi. Kasempadhân rajâ kaangghuy adu'aaghi na' poto. Amin. Allahumma. Ya Thaibatu ji'tuki sabba li Rasulillahi muhibba. Ya Thaibatu ji'tuki sabba li Rasulillahi muhibba. Birraudati sakanat ruhi wa jiwaril hadi Muhammad. Assalamu alaika ya, ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Araqqat ainaya syauqan wa li Thaibata dzarafat asyqan, fa ataitu ila habibi, fahda ya qalbu wa rifqan. Raqqat ainaya syauqan wa li Thaibata dzarafat asyqan, fa ataitu ila habibi, fahda ya qalbu wa rifqan. Shalli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Qalbun bil haqqi ta'allaq, wa bi ghari Hira ta'allaq. Yabki yas'al khaliqahu, fa atahul wahyu fa asyraq. Qalbun bil haqqi ta'allaq, wa bi ghari Hira ta'allaq. Yabki yas'al khaliqahu, fa atahul wahyu fa asyraq. Iqra, iqra ya Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Bu, bisa jawab isfa' lana, Bu? Dâri obu' kantos ka soko, Bu, bisa, Bu? Samangkèn adzikir kaulâ ajunan melalui sholawat. Dhâbuèpon Kè Musleh sè ghellâ', orèng ibadah panèka ponapa ca'èpon kamampuanna. Mon mampu è dâlem bidang sholawat, sholawat tegga'aghi. Mampu è dâlem bidang istighfar, istighfar tegga'aghi. Mampu è dâlem bidang tasbih, tasbih tegga'aghi. Mampu è dâlem bidang qiyamul lail, qiyamul lail tegga'aghi. Saat samangkèn ajunan èseppoè bhâdhân kaulâ ngèrèng asholawat, ma'lè bâdâ ollèna è dâlem kaodi'ân. Amin, Allahumma. Isfa' lana, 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 ya habibana. Isfa' lana, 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 ya habibana. Isfa' lana, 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 ya habibana. Laka syafa'ah, ya Rasulullah. ayu. Arassa asalawat napa bhunten? Napana sè arassa? Atè, Cil. Tanèyan panèka kaulâ yakin ta' pernah bâdâ salawat ka iyâ. Tanèyan panèka tapè lagi. Kaulâ samangkèn acaca haqqullah, hak-hakka Allah sè kodhu kaulâ ajunan ajâwi. Pertama, orèng mon terro samporna iman bân Islamma, hakka Allah jhâ' sampè' bâdâ è dâlem dâdâ. Napa hakka Allah? Orèng sè terro èalem. Sabâb sadhâjâ panèka kaulâ ajunan kodhu ngalem ka Allah, ngalem din-din Allah, ngalem rèng-parèngnga Allah. Mon kaulâ ajunan ta' pojhâ onca' Allah ra, kaulâ Allahan Allah, oh, Allah ikorda. Èngghi. Kodhu nyèngghâ dâri sèfat alem. Asalawat ta' osa terro èalem. Tapè bâdâ sèttong hikayah, pasèra orèng sè asalawat walaupun ta' ikhlas. Dâri ujung rambut ka bhâdhân èpaghuli, bânnè agoyang. Èpaghuli berarti bukan lesan malolo sè asalawat, nangèng sadhâjâ anggota tubuh nèka mangkèn kaulâ tanya ayu ka panjhennengngan. Kèrana pasampèya adu'a napa palèmana mangkèn? Adu'a. Pon. Kaulâ mangkèn ghi' adu'a mangkèn nèka. Adu'a, adu'a salawat iki. Manabi marèna lastarè adu'a, lastarè maos Asmaul Husna, ajunan kasokan palèman ta' ponapa, tapè mon ghi' ta' Asmaul Husna ma' ta' manabi èngghi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'izz, ya Mudhil, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Shakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafid, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Majid, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'its, ya Syahid, ya Haqqu, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsi, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, Ahadu, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awwal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Barru, ya Tawwab, ya Muntaqimu, ya Rauf, ya Afu, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani', ya Darru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Baginda Nabi Muhammad. Onèng shalawat nariyah, Bu? Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Asareng. Wa tuqda. Maranyi. Wa tunalu bihir raghaibu. Wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillah. Onèng ma'nana, Bu? Ta' onèng? Sakalè. Ayo, Mbak, santrè, Mbak. Ma'nana, Mbak. Moga-moga Allah nambâ'âna rahmat bân kasalameddhân sè samporna. Dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, sanutan kaulâ sadhâjâna kalabân sabâb beliau bisa tabukka' sadhâjâ karowan. Amin, amin. Bisa jembhâr sadhâjâ kasossa'an. Bisa tekka sadhâjâ jhâl hajhâddhân. Bisa asèl sadhâjâ rep-arebbhân. Amin. Bisa bhâghus akhèra kaodi'ân. Amin, amin. Tor cobâ'ân bisa ollè partolongan. Amin, amin, ya Allah. Sabâb beliau sè aparèng kamoljâ'ân. È tiyap kèjhâp mata. Bân è tiyap kalbu'na nyabâ. Mètorot sadhâjâ bitongan sè èkaonèngè ajunan, ya Allah. Para hadirat, parlo èkaonèngè dâ' sadhâjâ para muslimat bân muslimin. Ponapa sè èkoca' setiap kèdhebbhân mata, fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumilak. Soca kaulâ ajunan sè bân Allah ècèpta, ta' pernah ngobâi bâi panèka, bân Allah ghu'-agghu' bhâkal ètuntut bâdâ è ajunanna Allah. Ghâbây napa è dâlem odi' è alam dhunnya, napa ghun koro èghâbây nyarghep jhuko' malolo, napa ghun koro èghâbây ngabâs orèng sè bânnè mahramma, napa ghun koro èpamètong pèssè malolo soca panèka. Allah atanya, mènangka Rasulullah adhâbu, "Wa man nadharuka ila wajhil alim khairul laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah." Sapana orèng ma'rèpat ta' pernah èpangabâs para alim, para ulama, sabâgiyân para muslimin èpangabâs ka kiyaè, muslimat èpangabâs ka nyaè. Èngghi? Ghânjhârânna bân Allah lebbi utama ètèmbhâng akurban jhârân 1000 jhârân. Amin. Mènangka kaangghuy sè jhâu dhuli ngabâs ka kaulâ, ma'lè ollè 1000 jhârân, èngghi? Lerres? Lerres? Ghânjhârânna rajâ, Bu, nyi. Tapè Kaangghuy bhâdhân kaulâ dhimèn, para hadirat muslimin. Coma sekedar aberri' tao. Kaulâ awal bâdâ ka'dinto cabang Pamekasan ghi' èseppowè sareng Bu Hos sè dâri Branyar, èngghi. Panèka bâdâ pertemuan rutin. Nèka pas kaulâ dhâddhi nga' nèka nèka. Kaulâ lambâ' sè dhâddhi muballigh nèka molaè omor 17 taon. Lambâ' ghi' ta' andi' ana', kaulâ pon muballigh lambâ'. Dhâddhi ta' takerjhât kammè. Sowara nèka asat bânnè èghâbây wat-towadhân bân kaulâ. Tapè èghâbây ashalawat, èghâbây ghi' aghulâ malem wat-towadhân bi' Allah ta' èpaasat ghi'. Samoga manfaat. Sedangkan ajunan sowarana nyaman, soro paranyèng ta' dikranyèng. Napa kèng ta' tao, napa kèng sengka? Sengka ghi? Alhamdulillah, jawab jujur, sengka. Samoga sengkana panèka al-kaslanu fahiya mayyit. Sapa orèng sengka dâlem shalawat berarti atèna matè. Samangkèn moghâ bân Allah èpaodi'â barokah shalawat. Amin. Pon, ghânjhârânna ngabâs èpadâ'âghi soal kurban 1000 jhârân li i'la kalimatillah sè ècombhângaghi dâ' sabili. Sedangkan kaulâ ajunan, salam ajunan, mènangka mon bâdâ kèyaè, bâdâ nyaè, ajunan ta' kèngèng bânnya' cangkolang. Wasalamuka ilal alim khairul laka min alfi ibadati sanatin. Sapana orèng olo' salam dâ' para alim, para ulama, aolo' salam ka nyaè, aolo' salam ka kèyaè, ghânjhârânna bân Allah èberri'i kaotama'an lebbi otama ètèmbhâng aibâdâ 1000 taon ta' ghâ'-pegghâ' dhi wudu. Amin. Ghân olo' salam, napa polè nyeddhing pas bâdâ lampèna, Abu? Ampon sajân bânnya' panèka. Napa polè pas nyeddhing, kaulâ ta' tao sè ngoca'a. Kèng mon lakè', bhunten, kaulâ ta' terro èseddhinga. Kaulâ lambâ' punya bâli polè ka carèta pas ètotop marèn, ghi. Bu Hos nèka madhâbu, "Lè'," ca'èpon kalorana, kèra Subhana. "Lè', ghânèka andi' mano' kètèran ghi' dhi Lomajang buru ka Mekkasân." Lora ta' onèng jhâ' kaulâ ahli nga' nèka, ta' onèng. Kaulâ nèka padâ bisa, Bu. È attas bisa, bâbâ bisa, kanan bisa, kiri bisa. Èngghi, èsoro morok kaulâ bisa. Èngghi, sorona neng budi kaangghuy mandi'i mayyit nga' bâri' bisa. Bisa kabbhi pokokna kaulâ. Napa sè ta' bisa? Tapè sè mabisa Allah. Masè la bisa nyalfu, bisa andi' èlmo-èlmona Allah, tapè bân Allah sarap nèka èpalongla, sarap nèka èdhâbu, ta' bisa madâ' rem. Berarti nyalfu bân ajunan tapangghi kèng karna ngaollè barokana Allah. Pon kaulâ neng-enneng è Tarogan nèka, nyai ta' rabu dâri Sorbhâjâ pas kaulâ èpakon. Èpakon sareng Bu Hos, kaulâ morok orèng 3.000 pertama. Rèng anyama kaulâ ghi' ta' ngani, kaulâ ghi' nè'-kènè' bunyi lambâ'. Nè'-kènè' kaulâ ghi' ngasantrè nèka. Ya, akhèrra kaulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' tètèpan kadhi panèka. È bâkto kaulâ ta' andi' napa sampè' mangkèn bânnya' pa-napa, nèka karna Allah. Paburu ka Allah, malè abâ' ta' asombong, sabâb abâ' nèka èdhâddhiyâghi dâri sari patènna bhumè. Lerres? Sari patèn bhumè èdhâ'âr bân kaulâ ajunan sèngghâ dhâddhi min nutfatin, min alaqatin. Lerres? Mèla kadhâri panèka torè ajunan paasokkor ka Allah è dâlem bâdân shalawat sè terakhir panèka kalabân aistighfar ka Allah, kalabân anyo'on kasalameddhân ka Allah. Samoghâ makhluk-makhluk Allah sè bâdâ è tasè', para malaèkat Allah nyemma'a ka ajunan, sèngghâ ajunan bân Allah èparèngè kaberkatan. Amin, Allahumma amin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi ya Alimal hal, ilahi. sadhâjâna sè sareng samangkèn acampor dâri sèttong sè ilim, sèttong nyo'ona dhâddhi manossa sè husnul khotimah. Ya Allah, sapora abdhi sè kakalèpan, ya Allah. Angkattaghi dârâjhât dhunnya akhèrat, ya Allah. Ya Allah, bi husnil khotimah. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa minni, ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni, wa lam yaghib fika dhanni. Wa lam yaghib fika dhanni. Ya Malikal Mulki ya Wal, ya Malikal Mulki ya Wal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah bi husnil khotimah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka an taftaha lana bi kulli khair, wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina min kulli mihnatin wa bu'sin wa fitnatin wa dhairin. Innaka waliyyu kulli khairin wa mutafaddilin wa mu'ti kulli khairin ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, iftah lana min khairi ibadik. Ya Allah, sadhâjâ sè sa'at samangkèn amonajah melalui shalawat kalabân du'a. Nyo'ona èparèngè tekka hajat na' potona dhâddhi manossa sè khairun nas anfa'uhum linnas, ya Allah. Utamana sè èsalamettè ana' bhâdhân kaulâ Yusuf sakalowarga. Nyo'ona dhâddhiyâghi kamantan sè ahli to'at dâ' ajunan, ya Allah. Sè ahli to'at dâ' ajunan, ya Rasulullah. Dhâddhiyâghi na' poto sè jujur è dhâlem aghâma, sè jujur è dhâlem syariat, sè abhâktè dâ' rèng seppo duwâ'ân, sè abhâktè dâ' ajunan tor dâ' nabina ajunan, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn, sè sakè' nyo'ona parèngè sehat kalabân barokana pangajiyân, ya Allah. Sè sehat nyo'ona tambâi sehat, ya Allah. Nyo'ona dhâddhiyâghi manossa sè husnul khotimah, ya Allah. Tawwil umrana fi kulli jasad. Sadhâjâ jasad sè hadir nyo'ona parèngè barokah omor, ya Allah. Rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyo'ona parèng tekka hajat sadhâjâna. Nyo'ona parèng sukses kalakowanna. Nyo'ona parèngè barokah omorra. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Korang lebbina nyo'on pangapora. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.